Rigereria esecta y'oboremi nigo egendererete gonchoreria amagima y'abanto ase chinsemo ao. Egena eki keirera abatakanwa kogenderera gosegetwa anene mono kwebwaterania ase oboremi bwe chinsu gose obotugi bwe chinsu erio koenekia buna nkonyara koba bare bakonyora chinchera ao ao chi'ogwesira buna agotumanya omoriki oito Dipon Asanya. Ebiombe ao ao nigo bigendererete konyora amaigerio igoro y'oboremi, erio gokinia ekerengo gi'okoibora endagera. Ekiombe ki'ababoraka korwa ase ekaunti ya Kisii nigo bono bagokeire okwama kwabo okuya ande nase okogesa rigesa rigiya ri'obotugi chinsu. Hii siku ya leo tumekuja hapa ku mambo ya samaki. Tulikuwa walikuwa kina mama hawa watima wameweka samaki hapa, lakini ime, imekuwa tayari. Sasa leo wamekuja ili watoe hiyo samaki waende kutumia na wengine wauze wa, wa, wauze. It's one thing I must uh, commend this group because uh, through their own discussions they agreed that We now need to embark into an activity that uh, can generate income, but it's also an activity where themselves can actually uh, be the market. Omokia obo bw'okobwaterana nigo okoba ogosemeria gw'okonyora eng'eria yabo ya kera rituko, naboigo gokinia ebirengererio. Hii kazi ya kina mama wanafanya hawa watima ni kazi nzuri, ni kazi inaweza saidia hao wanatafuta pesa ya kujiwezesha. Wako na watoto wengine, wako na watoto wadogo wanaenda shule, wanataka ma, ma, mavazi, wanataka chakula hawana. Kwa hivyo hii samaki itaweza kusaidia, kama siku ya leo wakiuza hii samaki itasaidia hao. Indeed, that by people coming together, their efforts can actually bear fruit, which is a strong motivation, not only to this group, but other groups that could be working together. Sometimes there are few challenges here and there, but those should not discourage them. They must focus on the bigger picture, which is success of their project and personal growth through group work. Nonya nabo ekiombe keria kere nekerenga ki'ogokina na kogania obokoreri obuya korwa ase eserekari, nigo bono bagendererete gosegetwa kwerika anene ase ekadi ya SHA, eng'ana bono erachie koba gekobakonya kobagusueria egurube ekero banyorire omochando bw'oborwaire. Always have a card. This is very important because we realize that uh, you can create some, uh, some fund, but when health issues or sickness strikes, you find all those resources are utilized and people go back to square one. So by having the card, it sort of safeguards the family resources because uh, in the process of sickness, the card is able to take care of the hospital bills as they continue with whatever business or activity they were engaging in. Okoboria gochia ase serikali bono nogosira ebiombe binga buna ebiga binyare kwegendereria ase oboamo anene ase chiamate chiichire nokonyora gwa inse, erio gonchoreria amagima ye chiamate chiabo. Tunaomba hii serikali hii kama inasikiza vile tunaongea, isaidie hii hawa kina mama, isaidie hawa hii wapate kuongeza samaki ingine, na tuna kazi ingine wanafanya kama kazi ya kulima mboga. Shida iko ni ile ya madawa, hawana pesa ya kununua madawa. Kama saa ingine leo wakishika hii samaki watapata pesa ya kwenda kununua madawa ili wapate kunyusia hao ile mboga. Koripotire getaseni kiao kia Getembe korwa igase ekaunti ya Kisii, eria nenkorokwa Dipon Asanya.